ei ode amar hacchekkani. Sunye hodaloi dunye berana. Juju, loge hojpana janang bekkunore. Aro ekkan hoda mui tuli dorongor. Iyen very, very important amatte, bekkunotte. Siyen olode abaj suni sabaj marana. Changma dago hoda iyen ekkan age. Te aro ekkan olode hi, sunye hodaloi dunye berana. Ei diyen Changma hoda ekkui, mane ekkui meaning ai. Te iyen olode ama Chakmagunor porompora, jatigoto bedi, jatigoto osuk iyeni amar. Bekkunor hom besi thai ei osukkan ai de. Hono ekkan hoda sunile siyen ami jachai bachai no gocche gurinei, andaj gurinei poro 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 gora duri. Te ei se karone onekkani bul oi. Te agendi do social media no elo, sekkene tamottun tamot, tamottun tamot, tamottun tamot gurinei hodani sore pore. Te ekkunu hoda sore potte ba hono ekkan ghotona sore potte somoy no lage. Sagor content creator, blogger hi hi nigillon, te aro news channel hi hi nigillon. Ei sigune ekkunu hodagani ekkan hoda sunile siyen hono jachai bachai nei gurinei, andaj bandaj nei gurinei upload goron. Se moddhe muiyo agong, muiyo gorong. Ta tumi so bab bei lok, egelle egelle diyen ghotona, iyen bari dukkojonok. Ekkan olode Doctor Joseph, aro ekkan olode ei je buy and sell WhatsApp group-or pokkottun je iye Tracy Chakma mabor through-de je tara boksit diba diyon pinon hadi. Sajek Valley na hi ekko news channel age, sibe register news channel na hi hi hobor no pang mui. Sibe te iye gocche de olode Tracy maboi boksit degoi gurinei. Andaj bandaj nei guri hobor no peye gurinei siyen hitte upload gorana. Te siyen do hono Tracy maboi te gift no degoi. Gift padeyon de, gift don de olode mui jittur hobor peyong, buy and sell nange ekko WhatsApp group age ebong Facebook-ot o age se group-o, buy and sell. Pinon, hadi, hobong, iye, hadir silum, nana ekkan sot Chakma traditional dress beja oi. Ei se pokkottun, Mizoramottun aro Tripurattun milinei mili tara se gift-an padeyon de. Didegoi de olode Tracy maboi. Ta siyen bak bakke guri ligi dilakke, hon bile Tracy maboi degoi de. Ta andaj bandaj nei guri hobor no peye bade seni hitte gorana. Sen ekkan. Ta aro ekkan olode je Joseph Chakma, Joseph ore sangadik sip pure para oye. Muiyo ta photo video banei banei upload gocchong, mui ekko sigun delete dong. Te hono Mizoramot iye no de, porikke no de. Te porikke dede olode All India basis, All India je porikke oi, se All India iyet te porikke dede. Se All India iyet porikke dinei te pass gocche de. Gom result gocche de te. Ta siyen doi bak bakke guri regi dilakke ei se umuk sumuk okkore ekkunu aju dagi bebe dagi rag oyon, bejar peyon, bul information don. Te ekkunu Joseph ore sip pure para gurinei nana ekkan photo edit guri guri nana ekkan comment gora dotto, nana ekkan hoda hodotto. Ei ode amar hacchekkani. Sunye hodaloi dunye berana. Bab bei ma bon lok, jara tumi Facebook-ot content banor ba jara tumi Facebook-ot news channel baneyo, iguno sidu mui bises gurinei hobatte sembe, hono ekkan hoda ligibar agendi, upload guribar agendi, video banebar agendi, akke tumi dole gurinei concern person-ottun jachai gurinei, pijor gurinei, te tumi video baneyo, te tumi photo upload goccho, te tumi hoboran lekko. Andaj bandaj nei gurinei legile malen gom noi, bul information sorai. Bobissotedi ami sotorko tebong, bobissotedi ami iyen important dibong, andaj bandaj nei gurinei photo, video upload no gorana. Bekkunore ju ju aro.